Нам нюрба люхме лустаригар халан ута ута миске келен нехлинлях пунлар эмсагалетлер уга бардылар. Нигенан гымын сүрбехес күн тен регион тахмнах ксала бхымыге режимен биллерлен турар. Илдархан республика бурбутлыства тигар хрумнюну сухалык аган билген чөлгөр түхрүлетин онда эмсагалетлерге көмөнү бүкүнлерге сагылгырга сурдак берди. Бага хэнгө тургунан барата үстүнчө 91 кихи эмсагалетте биллер билген бихи экранга эхе көрдүрөбүт бу гуманитарный көмөнү ыңылар тутар пуннар адрестара өскөтүн уттан эмсагалабит жоңго көмөнүн урун багалак жон бар булактарына каяндагын бу адрестары билетинин ылын онна бу манна көмөлү өргүтүгөр ыңырабыт өскөтүн ыксала быхымайгы республика тахымнаак боллагына көмө харчы билен турар бу эми республика Хахнатыттан барыхтак. Онуха биге үппе харчыбы тийте хайдагы ол тугунан бүгүнгү бири битер. Онна самый сүрүнө бу биге хахнатыгар саңа ылылыбыт сокон тугунан кепсетиек бит. Ол курдук республика бюджетер сүнккен сол талак саңа сокон кирде бу тох сокону төрөтө тохканы ол тугунан бүгүнкү стиге эгени барыгытын ырыбыт. Ал роса саха серин сайдыгытыгар Кылаты кетегенче 10 сүрбес ылларга 939 миллиард салкобай дивиден, налог, фот, она социальный инвестиция бұхытынан ұппыта. Ол үп қарчы социальный қалғалыры бұхарыға бюджет үләхеттерін қамнастырыгар, жені 30 топсаға еңіруға, солы тұтуға, социальный инфраструктураны сайынырыға барбыта. Ал росы кетенче сүрбе үсілгі қағаңы тағырды әлбәқ үбі саха серін бюджетігер ұқта ол күрдік білеген таблицаға көстерінен кетенче сүрбе 2 сылға 5-2 сылы ағыс миллиард салқобай болығына бұй кетенче аспы сүрбе үсілгі 6-10 сәтті бірігінін әлбәқ суман алайта тұғығын 5 сылы 6 миллиард салқобай түйен бұғытынан бұ бе бюджетігер ұқта. Ал росы саха республикетін бюджетін 32 бірігінін толырыр. Бұл табылдысатты түкестерінен етек ұрдук алыроса кампания беге бюджет пыт қанғырыгар сүнкен лохан ұруллағын мектелі бит. Етек ұрдук оттон бұл сатуру тағыты ил түменге саңа сокуан ылылыта мәккөрдег. Эмеда сороқы төләріттен жарқанылақ да болла. Бұл алыроса акцияларыгар сығыннақ сокуан түреті тоқканы, тоқ сығыннағы, тоқ исқоғынағы. Бу биге хас бидди сахарнолук токтургар тох солталагы. Ол тохунан бүгүн хас бидди битин тарыйрытыга атак тапсаналарын кепсетиге ыңырабыт. Кеме бит ал роса акцияларын тохунан саңа сокон. Ага сефир гүлли бит. Түрдөнүккө тутагыс тогохон сетте студияга рен келериң тустак ыйтылак булакатына хаянды берериң итенне бягы саналак атылак булакатына ме үлөстериң. Басап номерлор ибат агыс 914 219 сүрбекке 612. Бу сокон ылылытын төрүөтүн солтатын исхоханын тугунан кепсетебит. Дөвөнө студияга ылжып бүттүн кытты билегендерин Юрий Михайлович Николаев төгөнөн. Сахар Республикатын ил түмен председателин сол биятчы бюджет үп түхен онна сыгына билетикетин бас били онна приватизация сыз комитетин председателя. Түкеген. Сүбірді жа бұныттың басан тұрын бігі бұл білген республика бітер болын тұрар бұғынан майгыннан республика регион тағымнақ ұқсала бұғы майгы режимі білдерінің ағады. Бігі бұл үлірі көнеме тақсам мүтелі қарақпытынан көрді бүт, намылуға қайдақта құрды кімсағалай абетен. Соның нартан әме білен олыру бұт, атан әлектер қайдақ бюджеті қайдағы етінде құлығыры өпқатшы тиген бөдентен ағылыққан. Бастан тұран бұл іштәшілері бүгінгі бейінмен етіне қолым бірағынығынан бірағынығыр құлығыры етілді бек кейбін. Қолым бірағынығын қырадағаны ұлғандайын көйтәлдері білігенттен анығылы айлық күнерден болар. Онан бұл қабары бөтін бұл көйқ که کجاست چون نرگو و باست بول و کجاست برخستتر که هنوت وران نر که اکنون نختر نه قرختر شو دیگه کاری اختره دروی بزرگ تو پسودیان هنلر تو ونه بو شو هنو هلگنه نمیه بو که اکنون نه برخستتر جه که هنوت وران نر بلکه اینجا وای اختره تو اختره یروین هلگنی بی اختره دیان نر ولخان نک ته بو ایرنر ولی برای نکته تو نت اترکرل ساین کلاه نن کرشو برای نیگه که قطیتن برای نیگه نرگونیون تو برای نیتن دبرت Тихептақ, олеген итінен ұлханның кәрді яқын барын, оғынан барын. Ұлғыс айылық күні?
Сайлык күнес. Сайлык күнес, сайлык көхөлдер, но икі бірағын кеткен бәлін-бәлін тихе бәсті ақтар. Тон итінен тоғыстан әттәқі бұ күмой оғын бұ беге нүкулым мұтын хайлық бұ күнінде ұлықын қалан ұта ұлықынның тарийдар яқынады. Қадды ғаратын Джон Ханада білген түспіп болу ұқтақ қаланы түбәспетшіндар. Мы кумбиага ге илтмен бирстателе Айшен Сергеевич это бу бирте нам районун депутаты боларым бирхетнан унна бу илтмен халы айштан бирхетнан таккан бу нелениник это курсию болда. Мы бүгүн кинек это киран кесепитим. Атон кинетеринен бу көмөн ухута компенсация түтөн источника барта дигенен биллер бир бюджеттигер бу Бахар болон калан утугар эмсагада хенгедин эрдерне фонда этине бие көрөндүр бут. Кете 2 миллиард сол көбө күдүк динне көр биека уро уулдан турар. Оттан билден турар билген суот тагын төхөк бу корумду таксы бутун агаын бара турар. Ол барта агылын агынатын Айшен Сергеевичтетте Айшен Алексеевичтетте бу корумду барта сүйүс бурган. Колбра жоңго тиеден. Ирендер якынада бу жиени тут бу жие вот эмсакалаевтигер төрмөнөттүгөр устрой материалын тутарга схема бияка колбра бар. Онда бу аспытылдарга бар отугур эмсакалаевти бескөл колбра эти колбра тинде бар. Итинде ме схемалар оңголдубуттара кайдак билен яктаактыра кайдак брабала бар болуктагы Небар то комуяк ем бу туаккавак. Сүйөгө хылгыга кайдак схеманы холлуктагын пока билибет. Итинде тыкайтат министерствете бияте таккан көрөн иштен баран. Бу агаяк күнү хегер итинде биятин этитин Айшен Сергеевичлер яктактар. Ата быйылгы кадыра үксүн анак сүйү ондан сылгы эмсагалар. А эти эмсагалардын колубура мен аны өйдүр менен итинде эте качындан Колбра компенсация оңолу оқтақ дейін деймін, тоғы дейтаққа бейі тұйбы қайысты бәтін хайындарығы ғаджар болдақ бітіне, бұл ғылғыннан, тұғы әтіргіл ұбағаннан, нерейінен, ғынағынан Колбра көмін оңолу оқтақ, оның тұн өлі дүрбінен қорымды тақы бұл ғылғы ғынақ үйі сүйіс бұрыған, Особли гнах хүй төрүр хылгы төрүр анан итинне холбара ул хүс бүрген өлбүт бүтсүе хүс бүрген холбар бир бире менен компенсацияны хуа диян деймин. Анан барантын основной биле төрүк барынан мөчөттан туран итинне тиске мен холдар болур диян. Эрелле апунтан жөнгөтөр буллакка да бу источник бар. Мен абыр батаглын аны кидик бу бастагы өрүктө дагыны өлөкмөр районуна Мир бажар ханадаганы атан гонна бу гонна намрыёна улханлык намрыёна улханлык эмсагалатлар анан итлерге бартыга соттарын учоттарын бага йоккона кехинен эте батты билди яды ан дибин анан бу бир жерне фондо тутулуу атна бастан туран иккинен бу бияка правительствага хукум бүтүн бюджет окудун бүтүнен мумандык колбура кайыскалар расходтарга олар 400 квартал расходтарын бу бәлерин тохтарынан закандалын нормативный актларын бүгетнен Айшен Сергеевич Илдархан Бахаритнан колбура итинтан катчы күн эби колбура кабы көрүлүп катчы тийбек болгон итинтан көрүлүп анан мен өйдүрүн бу сүйүс барган барда эти Айшен Сергеевич деп таги ши деп бара толуу алган эрелле ахмет атаунун төбөтүнөн жеңге хим бир Ол кырджык ылла дагыны толон кебер уустук болот. Төбөтүнөн буллагана хим бир төрөк келген. Анак сөйөнүн колбура, анак сөйөнүн колбура гынылак. Биен сынылак, татырын сынылак колбура. Анан офсет тугунан хим бир мен ана бар бу күтөп төхөтөр биттахтарга сөптө кымын уллу денер эрене бин. Сөп же биси сүрүн чеме битер. Бин киребит, сүрүн чеме биткен бихенде бу алттас ыңырылак муньякка ден булар булади. Эттиске, эттис ыңырылак муньякка. Сесеке мегерылы бута ол курдук бу алроса акцияларын бас билилерин тухан таблицаны көрдүрөбүт. Ону ха бу ким бас билерин көрдүрдү. Хара Сеске Федерация отуту сыгылай үздэ хате бырхын. Үс отай бырхын ден, Сахар Республикаты хүрбе без бырхын, ағыс улуска ағыс бырхын, көңіл гиге отут дед бырхын бұ акциялар без білерілден тұралар бітсіп. Ол ата ете ерәппет ағы ертуген ер, тоқ құттыл өз көрі ден сүрдәк, қадерменес ердәк осы етігі тақсан кәлерде. Оттан беге тоқ құттылтын мұны көз
кетебити осын төрөтө тугуйден тохтокка бусок. Мен чолка жакын барам бияка хүтбе беш бирген хылай икке дешичи түйсешней. Вот эти бир акция кылып рате 0 хылай 0 0 3 0лах кылып ра бир акция. Вот эти татан метр боллакка хүтбе беш бирген он плюс одна акция ден кылып рате агылдар. Тине кылып ра бу вовсе хокон барыла икетенче суллакка бастан килбите. Илтимеңге мен ровно на эти үс садыф муньягата, ырылах муньяк. Онно бу правительствода түттен онна бу Олхана президент Славты Штуров этитнен бу биге республика бар акциялар бүтүн күмүскөк тахбиттен. Тон Олхана рас камсылдар бар-бар булуктактар, ол эти икетенче суллар мен үлбөлүн раттыгыр. Үлбөлүн раттыгыр. Онтан хылтан итадания берендер кое правительство түттен хокон барылы кирен иктенче суллакка күхөрү сас ите сокон ылылы бит. Итинне уже бу бие акциялар бит оту түс олханы оту дикке хылай оту дикке бирген дейінде ол бирген ақылы бира оту дикке бирген республика дейінде да? Республика кенеті. Оту дикке бирген биохан бирген Олар тухки 50 плюс 1. Россия кенете, биенутрики бергенете плюс 1. Ону колбра биеге бу акциялар бидин көмүскө тахпыт просто так лантылар кахпыт сох атылды тахпыт ден хадан берилген ону сокунун улдан билгенти окон үлөйө турат колбра. Ол 2-нче сылтылды сок. 2-нче сылтылды кылды бир сокон. 2-нче 10 хыллакка 2 тегүл Улахан тан кыра хогус улардылар ки биттер улахан тохта ки мәккөр мәккүспәт улардылар. Атан бу быйылгы хокуңга те тогора тан дигенен мин бәме дүр бене үлләп ки хака үлли хиҗер ки хака улак тохтаны итенә карап ятны хокун ди тиякмен барабын. Мин бер сыгыр күлли хиҗәмен ите акцияны кампания алыр булса бу закрыт акционерное общество аттан, хабыл акционерное общество аттан, публичный акционерное общество ага көшпіте. Итінне, ите қолбыра хокуанға, қолбыра хабыл ақтегеддер, дегіне ауылы публичный ден болды. Сәп, Юрим Халыш, итіне сөй бағарық бұд, сәп, білеген күлгі сақтығы бұл бұл, тұн деде публичный денге бейхи тоқталаты бұд, ите сәмі сүріне болар, онын күлгі сақтығы бұл Токкон төрөтө тоқканы бу тоқ солталагы тенне биге олоқ путугар кайдах жайыгай ол тоқны бүгүн кепсет алар робот студияга нөмер бит алар ибат түрдөн эки тутагыз тоғын сетте эрен келеңет бу элбек ки өндөбө тактагына бетер жакына хана буттагына соконнургар итилах этилах аналах булахатна хаянды лестерин тенне баса пут нөмер алар ибат агыз 914 219 сүрбекке 612 бу нөмерлеринен тун биге нитеси басты якын сө бүгүн бе студия битигер Юрий Михайлович Николаев ылжыттыр элтүмен бер Этлин Солбиачы бюджет үп түхен онына сыны билетикетін бас били оны приватизация сіз комитетін бересінде әтілі. Жа Юрий Михайлович, бігейте түрі түгір тоқтан олар бұд, оны қайын публичный болла дені тағын де алыр осаны. Итені бағар иқар әйті тұғы көрсін. Публичный, бұл ғана құлбыра ғырдандықа кодек құлдары екі бетін әвәстен ғылады. Так сәнен ұстылар бұл публичный болуқ тақтырден ұлғам ұпыстылар. Вот публичное общество, там было закрыто, там те были акции, хабылах, колора, акции, так далее, как далеко. Бо публичное акционерное общество дополнительные миссии не было акционер, хабылендер, не тех варон урон септи. Вот это миссия ден акции, когда там кочетн акции, не бета хендиан куда полар было. Чего на колора иде уолта тыр это беге хутерях птин септи, это бир нучалет тахалла жейка бар. Олла жейкіні хабағыңа де бұл кәхаңа хокон құлбыра көрілінді. Бұл кілінде бұл туаққа 5 садыс көрілігі жаммын бәйім бұл құлбыра мен приватизация деді комитеті матығар бар. Итінен хевәстен кәпшетігі дияққа ду, хүбелігі ду деймін бәйім хокон барылын оңыр бұтым.
он на те билен турате закрытый, это на бухабулахтан пудишней, а тулор ярден, он не биеге аксилар бит холбра эти не олганахсанры, не калрете, он атылахан бапруха хокунунан холбра эти хокунун нухидер, хокун атылдир боллах потно хокунере онграммут илтемен нунгере холбра аксиене агиетех потен септин атылдах потен септин суруллахидер. Улата бу правительство хитрилях былас бетин бахаритнан илдар хандан уланы глава президентаны бахарбатта ден ите хокон итинне хеджерете мен оны сөкү хүддем мен бем ханавнан бу жон нелиенне этитин истехкана деген анатын референдум ден турып бутун референдум ренен өкөнниттен бу хокон уллар деген. Ну, это как раз Алексей Ильич, он госстроительство комитетом представляет. Когда ты говоришь, что он юрист, когда ты говоришь, что он юрист, то есть, что он хокуанга, хабыла акционерное общество, но публично акционерное общество, ден, алроса кампания, химбир, хабыла акционерное общество правоприемника, он хокуан бы хитнан те улары, тугуда ганы, не эби, уларды не келлер бет, он то есть, что он был референдум, буманнык балыгыняга референдум федеральный хокуннан көрүлбөттен, улар таканыгара хокундар ийтеди акция тыгылаанын ду референдумга килдирилер деген колбарыт не референдумга лок чолкай байс бехекте канны попростор кирехтехтер деген ондык ник бу акция тыгылаанын бу прок колбара хок. Мен референдум автоматически токтобут. Үсүгүнөн ол хаганы былас колбара мехат ок деп айтат. Бу хокун элбекке эне тараханы гына деп тахлыт тахка тытар тария бары бу хокуну ылы беги бу хокуну ылынаммыт бу федераллар кетти кепсетер битигер улхан кохурда олар бүтен ул эми бу хокуну ылы бүтен тергил хөбилебет жоннор үйе бласка эми баллар ден ул эми бу хокуну билеген беги бу улардан келлер дак битне тухтан кепсетиге тахардак битне ынраңылар атынны камсаныктарын сөптен күрдік. Ол ең бау, пока бұл қоны ұлақты ұтымық қайын, бұл қоны максимальны бұл бағын білінген балығынан бау, беге акциялар бұтын бартын көмішкүр, республика қолыбыра интерьеген қолыбыра көмішкен ұлырар, онын тұтымық қайын дейіндер, қоңын келдереме, маңын қырыттын, пока қырыттын. Береме кәлие дейбіттер. Ирина Михайлович, мен бері жыл кедуында, бағар ариятынды күдәуіп ұлықпын, сөпаны көндер өріпіс көдін. Етен әттенде, хүрбе бес бұрғының білеген бейгі, хүрбе бес ылы плюс бірден. Бұрғының бейгі көміз көктәк біттен соқын дейтін. Аны эмиссия болыр түген егер, өскетін саңа акциялар қаятықтарына, сен бір бұрғыны қалар әрәрі туға үлестер сумбаты қатшыта күтчен сөп бұдақта. Ох, колора ти биеги наоборот, оти брехем матен калдрар боллах, потом биеги колора ти ханго кванга бу хамай хакахиригар калдр хамай кра размер, бу хурбе биес хил брехен, оне плюс бир акция ден хокунга брин олохчок кадекидде. Олата итинтен биег адахтан кечатар кахпуту, колора ти хеде мишел митенин биеги, оле мишетин хурбе биес брехен колора биег кайм бир колора акциялар гынларда кечабаттарин дейин. Химбир онтан акцент ахсан эл бентаккар холбра. Хубебес бригана устукатнан ахсан эл бентаккар оно хубебес бригана химбир халар дин холбра. Ити хокун хамай туга ити холтатин не ити нехатер. Эмиссия дин бахарин бир хара. Эмиссия дин боллагна холбра бир акцион нугар холбра он агайханат наятанда холбра он акцияне онгралдар боллади. Чона бир акция дин так кичан халар. Оны қолғыра бейге ете хүрбе бес бірген оны бір акцияден фиксируй дабы тақпытына қолғыра бейге бірген мұт күтчан берін. Хүрбе бестен күтчан қалын. Ол ең бейге хүрбе бейге күтчаты оқтақ. Хүрбе бес қалар. Дөәді акция әлбеятар, ағаятар қалықтақ дейін. Итінен болын оны қолғыра бейге қолғыра ұрыққу хоқуан хен бір үлеге тұрар. Оны сөкі үйдден. Қолғыра нет, у тохта улхан улари ухти, билет ух пол. Актуализация дейін холбара. Блин, на самом деле, ол оты тикки бірген болбакка, плюс один болбакка хүрбе бес бірген фактически бол. Ен онна уларады холбар кейді. Унан бірін тахамай етін хокуна, тіпті дүз статия атар. Беге хүрбе бес плюс один бір акция дейін, бұ улари ухтақты, күтче ухтақты.
Улатин хэт, уладыр комуллинэ. Улат кэ мантан кэтчэ хохта. Эти тон этине юристтер мен те просто кихэ дүүргэр баа кэрэтэ гэ дэмэтэ булан юристтер этине чок кэдэ гэтэлдэр бу. Ача бихэ просто. Он хигэр этине хүдбэ беш плюс бир акция хамай кэрэта бу канд кэтчэ хохта, он атылыны хохта ахтен кирбитэ бу көмүскүдден колдо юристтер. Мунун то просто дүгэ таха бу хүдбэ беш бурган плюс бир ден эти акция бут бихэ бюджетэ рохсор. Он там качает, бьет бюджет по трохсам. Конечно. Холовра, блин, а тут без брыган бьет бюджет по этой сумме, тен, бу налог бы это нан алроса тюхен. Да, холовра. Он холовра бьет, бу хокунгати раз торбата ради тогда был он, а тен даны холовра социальный тухтар даны улахан депутаттар даны тинне, дав мекюрета хаддлар, нетом бли. Өйдөөбәттен дие хуокка хэпту, мин ханабар ити наоборот үшүге. Жон интересте олата биеге бу алурусны көмүскү яктаяк биттен, кая бару уровенге, бу хака халаячылары даганы, хака бутасыгарны шиеттер тутанудар ашылар даганы бары интересте яктары биттен, мин үшүге өттүн көрөбін. Ол атын арастан бар ителдер, арастан бар мүккөхіліннері, атылдары, ол бейлерін хуабастары болар, оғынамдарын там. Жон итини билере билиякта окулдар ханга тенге тоо баран калбы деп айтып олдорун наоборот нехилен жөдү ат билген нехилен я мен те бем кастын эме каста такка кырыттым өйдө та хат яккан ари тинтен беге алросабыт окулдар беге алроса халаячылары тан эме окулдар этебит бу эге те хугуну окулдара хөбле хатту ден улхан халаячылары кимдер деллер эге акционердер китти акционер тух тем бахар Республика бир хам улахан акционер болла Россия кудду. Ол эн бу республика онук бахар бит болдуганы, конечно, беге хөбле хабитти. Гентелдер холот. Ермахлаш беги эме эти депутаттар саналарын истек билген Алеш Мамедов депутат народ депутаты кини ханатын бу законга тох күрүлөгөн истек кантын ыртык бит багыста. Сегодняшний день я законные юристы объяснили бы, у меня публичное слушание вообще здесь можно было убрать. Мы четко пишем конкретно, наша акция, будь-то, никаких этих публичных. Публичное слушание придет человек 500, каждому дали 10 тысяч долларов, они голосовали за. И что будем делать? Ну, это очень опасно, да? Хотя это рекомендательный характер. Слово закон республика, а закон республика запрещает меньше процент. Меня больше пугает, сразу мне не говорю, я буду голосовать, конечно, за этот закон. Просто сегодняшний день тут 67% это Россия, и там еще частники. Ну, я не знаю, кто там. Мы сегодняшний не знаем, мы же говорим, о восьму лусах знаем, о республике знаем, о тех не знаем. Эта кучка собралась, объявили новую эмиссию. А мы говорим, что извини, в нашем законе здесь 25 меньше процентов должен быть. Он говорит, да я знаю, твой республика закон, я живу в России, а мой закон говорит, измени эмиссию, и наша доля может упасть. Вот это меня даже больше пугает. Я думаю, что у меня время будет другими юристами, кто акционер в обществах. Реалии другие. 90-е годы нас обманывали, да? И по сегодняшний день другие времена. Я не знаю даже устава Алрос, как написано. И может ли наша доля, 25 плюс 1, да, процент блокировать даже эмиссию? Они хотят говорить, извините, мы блокируем. Ну, естественно, закон он хороший, защищает вроде, но все равно мы в 1-4 статье шанс себе оставляем, что случая снова... вот это, видите, как мы сами же пишем, она не читается. Я вчера ее 5 раз почитал, наверное, не русский, не доходит. Вот. И как бы акции наших районов сохранились, а завтра там придут хорошие главы, их тоже запросят, просто запросят. Уважаемый глава, ты знаешь, алмазная компания крутая, пишите нам письмо согласия о выпуске новых акций. Глава района возьмет письмо, подпишет, даже вы с нами не будете знать. Да, мы согласны, новые эмиссии. И глава района размажет там свои акции. Нам надо где-то юристы можно защищать, не только одним законом. Это просто мое мнение. Эти народ депутаты Алеш Азабит Аглы Мамедов акциялары, эти актылаганы публичный стилер күстерин сарбактырын этте, оны публичный стилер туғынан былығынне бараған кебегер ордугын име билеті әтеде. Эти әрдеттен сөбелеген баран ағаяқ кебу әріптін публичный стилерін тектерін име хөптен әтейді қайдағай, оны эти өсіні публичный стилер хокон өттенін сұл статустары білген қайда құрды. Там публичный стилер ден беге кулубра бу илтемен регламентный хигер публичный стилер бу конституционный хоконнар көрүлүлөргө онна бюджет көрүлүтүгөр көрүлүлөр ден айтат. Огонан баран федеральный хоконнан публичный стилер каннык бар хокон көрүп калып. Колталак болдан каннык бар хокон көрүп калып.
Президент бәті бұғарар, публично дейбітті, көрттігі оқты дейін. Ата мен білген бұл қолыр ғылайы бюджетке, онын бюджет толуытын оқуынларығар публично істейлер күргіңгір бұл. Отынна қатты? Онын бияғы публично істейден қолыр бюджетке ұлқан солталақ дейін бұл. Тоға дейді қабастан тұран бюджет бұл бәтін көрігітер кеметекке бұл негелене араңаларын қолыр әдір итшаты, профсоюстары, қолыбыра барларын ыңыран мұнияқтыр кірақ бұтсы оқ қолыбыра. Ол еген, бұл дейсіне істейлерге максимально бұл муниципалинеттері барларын ыңыр, дөә көлдерін ыңыра хатығы бұл, инвалидтер, бұл обществымыздың телеттерін, қарағы көректі көрбеттер кеннерін, студенттер ыңыр тамыт бұл публичның ұлғаты бастықы қолыбыра ағы көрдік. Алроса акцияларын туғынан саңас оқуын олыққа керен өлілі тұрырын туғынан ұттын етінер дебет, оны оқа бұл туғынан кепсеті олары бұл. Таспетті өмі әқпетігер нұро депутат Алеш Мамедов бұл публичны стилерден аридағыны бұлғынені бұраған кебер ордығын әтті, ол туғынан бейге білеген салғы бұл. Жәбі мұқаш әтеттің де қолу бұра ол бұл акцияны, білген, плюс бір акция қайдақтағаны күттіркіға оқ. Публичны ден ол күтшеті атылағын білемін. Олар бігені хүрбебес болу, бігі әбі атылағық бұл нәп болу. Бүрдет бәті қатшылағы болуғына, туақы рынаққа жүрдер акцияны әбі ұлғық бұл нәп болу. Отыққа тедіяқ бұтын сөйіп. Онтан ол хүрбебес күрлі бірігінің бес бірін атылғық бұтын өп, ол туғынан. Оны білеген бұл қаған татылар. Ол ата бұл атылағын бірден тұл, хүрбебес оны плюс бір акцияға сұғына оқ. Хүрбебестен тағынан болтан атылығын атылығы қағаптен. Атылағыр көк барды бейқа? Отын бүджет күйіғаттан болды. Білген, пака ол вопрос тұрбат. Бейқа тәхі өп күддік. Ол егенте публичны істейлер бір бар болуқтақтар. Ете, опсай бұл Олық маңына күтчатағын дейін оқылы бұра. Хүрбе беге фискер бұйдады. Хүрбе бес атығыланмастағыны, күтчеді оқтақ атығыланмастағын дейін хүрдер. Бұл ата атығылағын дейін тұл, бұл хүрбе бес күті ібәтті әлбәрі болдан. Ол егенте атығылағын бұл пұруға тұрара, олы бұл беге хүрбе бестағы олдық бұтына, тұрар бірен қығағы оқ болу. Атайча Алеш Мамедов әттейтің қолыменің дөпіне маңы күрдікте. Ағаяқ кейіне публичны істейін ұрбұл пүттен көпсетен баран, оның баран қалын мөйіптен. Ол атын не қатчық барды, батчы кейі қаян дестекті. Ол бетер батчық түмсі қаян да бар бұлықтақ. Дальше комитет барар, ол комитетке әме кім барар кілген сәп. Нұры білі депутаттар асынуынан үлілілер. Онан бұл публичны істейден әпшестеміне әкірті әпшестеміне әкірті әпшестеміне әскі информация тағары. Ол бұра дүргіп олар бұл нүрба, алрос нүрба акциятын атығылағыныгар. Ол бұра итіммік әпшестеміне беге специалін тағар бұл бұл. Джон Биллин дейін. Кәлін бігі бұл кемияқы дәппәк қатылағыптар дейін мәк құддық. Ол үтін тағарымыды үл түмені егер. Еңе үл түмені ұлық правилісті бәті атылдыр бір аптаға дейін. Әте, ұрауын әте кемияқы кәлінде Федоров Виктор Федоровқа. Оны ол кәнітен әте кеміне ұлыс мақтырмет өнің өпетірі. Бігі білен депутат Виктор Федоров Я вспоминаю 17-й год, да, приватизация акций ЗАО «Нюрба» Алроса. Помните, Игорь Михайлович, да? 100-миллионная компания. Мы думали, что это пойдет через «Эльтумен».
А это было решение правительства проведено. Почему? Потому что у нас закон написан, мы распоряжаемся акциями не более 100 миллионов рублей стоимостью. Номинальная стоимость акции «Алросторм-2» была, по-моему, 2 миллиона рублей. Распорядилось правительство, продало, отдало РИК плюс и продало за 12 миллиардов рублей. Я, во-первых, говорю, то, что этот закон необходимо поддержать, прошу всех поддержать, это единственный вариант на сегодняшний день по защите интересов Республики Саха-Якутия в компании «Алроса». Но я прошу, Юрий Михайлович, протокольно не будем писать, давайте проработаем по остальным акционерным обществам. У меня уже есть информация, что готовятся к выводу такие компании. И я предлагаю примерно такую формулировку, что 100 миллионов рублей и или активы более 100 миллионов рублей проходят через госсобрание и ТУМЭН. Мы в протоколе как-то отразим, эту работу достаточно срочно надо проводить по защите интересов республики, в остальных акционерных компаниях. Спасибо. Депутат Виктор Федоров Фетитигер Холубра. Ол чоларгон нукете сокону, билигин баханга кумутырите хайдах половой. Ох, эти влияют на закон о приватизации, на который 6 миллионов номинальных стоимостей до 100 миллионов тем было. Оно правительство бета выгарит, оком будет. Он там 6 миллионов так было на ильтмен. Ну, это видно, это номинальная стоимость 2 миллионов. Олеген, дегенен правительство бета курехтает. Олгнам баран, правительство бия киллер бите. Мин, он на бюджет комитет как раз брестателемин. Никиллер биттерин, тамин өйдөөбүтүм, тоо киллер биттерин, киллер дигине бэлэр көрөхтөн хэпэт. Жонго депутаттар кэ төбөлэхэри, кэпсэтэри киллер. Ну Виктор Кыртачы, Виктор Николаевич итинне утар бута, биге көрөт бырапыт сохюдүм кал. Эн тоо көрөгүн идиен, мэбин ык бута ол хагана. Угнан баран биге күйш бутан көр биппит, билли бите, биле депутаттар истерген, унна пишетивенеска, колро ахалахты кэпсэтэ тахсы бута. Тонте атын обществалары көрөк кадилдере мия сама ишеп бегите үлөнө хагалаты бит үлгү хиджибит атын бу республика колары биятин акцияларда обществалары нахал бахтыра хок менен баран баалар олор кохлоро биги олак стратегическое акционер обществаларга эме алгысы курдук хокунулны кашып ту деген атибеги бу прохой берет хаджабыт. Эне калроса куддык билген комо жок эн нико акционер обществалар бияка уктар. Кыра обществалар баалар. Огынан баран эти стратегический кирер обществалары итин нек сокунунан кемиске жокка септен. Нико дебил бар. Уна бу приватизация закон хокунун эми эти Виктор Николаевич питер төттөн эми көрө хаджабыт. Ат эти 3 миллион болбакка на тариае уларетан нет правительство ме биха холора сөбүлөр итне көрөккө септен анан бу күнгө холора сессияга бигите вопростары көрөк бит. Себанытырын Алиш Мамедов холора улус багыттарты неме биле харакатчерин эттеди холора хөбөлөспекке акцияны тылыр кыктак болуктар эди. Бала то холора акциялар улустар багыттарсы гыннак уларты итине барды эти кайдалы. Ну, кому я говорю, пока это не хух, то ли так, как бы муниципалитет тем бедят у нас была. Бегин на рахух так, под кинет бедер бахарнул. Бедер муньях тахтер, бедер администрация лахтер, бедер глава лахтер, тлер бедер хуком будет нан, бегин на рахур брапет сух, бедер бахарнул. Итне день тер была, как бы люди было хорошо на алмазной провинции. Глава лара башчангатлы, там син бекуллянкалер огнам баран. Бир-биремага бир багылык бу алроса биле акцияларын сыната түспүт береметигер. Биги мына тылык кайын, онна атын тин Газпром кудук улахан хыната кобра кычабат акционер обществолар акцияларын атылыкка атылыкка кайын ден этине киллере дибитин билебин. Онна бу биге акциялар бит атылынларын кемигер олар федеральный түттен бу улус халык баалыктарын кытта кепсетилер бар биттер денеме информация бар ул гынан барантан этергезле бу ил ол хагына президент даганы ил таркан даганы бу главалары кытта ул бир биятин сыхына биятин сөпкөлөлөхүнө главалар тустугунан атылык кайын кыттуктук кайын деген вопрос кийбедектер бары бу баалык туак тиринен атылап болок атылап бүтөлүп билгенде агыс улус акциялары улус ай кылдыра баалдар.
Он здесь идет хлору публичный деятель пятне, бу элюну мусатун тут тут арбиеха блин хочет тибет, уп тибет, он на бу атыллар, ди орду курдук ди идет ними валер, это эксперты хлору эти не то ханала. И не кто идет хлору информации тибет полла она идет туго барат тарине, хочет хлору эти не анти то ханат идет на хлору эти не кир биттере, бараха атылларлар, хочет атыллар, ага бу алмаса эти тон себе хвок, когда эти не киллеринат, джон ханатен лаппа буду идла дентиях канде. Он это вин биеге мосто тут узгар эти хирбивес парихан, это вин хоком бытнан биега тулд быттане, кечтар быттане, билеген хоком бытнан баболлан тарон. Он это нет нек, когда камсанглар кепситиде хвогате, кепситиде хвохта болва денте. Оло источник, мосто тут ми источник тралагате. Аллахат тарди. Сөбетендік бұл бұхарын берілі үші бұлады. Аны тұран бұлады, Виктор Федоров, еме атарен асты, қолуыра бұл атын компания қоқтыр дейді бұл. Қолуыра сен налог көлі? Компаниялар бағылыр. Только тінде қалыр осы көдік ұлақан стратегическай бігегеті хүрбебес қолуыра бірігіннақ ұлақан әлбәқ ғыналақ акциялардақ компания бұл соқты енді тәбін. Қыра компаниялар бағылыр. Оғынан баран қас бейді компания бәті ұрылақ бұл республика тұғыр. Оның қолуыра олары көміс көбіттен бұғарылынағына оқынылылығын сөптен тәбін. Нити обсягнара на халбахок, бијеги бијавет республика бијатен колврат акцијен мувшто волдра, одрука мискулга хокон онгрохка донгроху хокадиен колвра кепчети барен сеп, онда кепчети бијеги таа жабит бијаре хпутан. Итен колвра бастеки кепстибит бастеки тјумагалеми итен харда бденди колвра бу сакон бијеги республика бијелол нахпутна дагане, колвра федерални таа мугатинник сакон срух онна аридане бли дуспетуген ми бар булун септет. Оно колвра чир регион хокондарн холталара бу федеральный колвра кумскелигер хайдах булухт. Итен не бијеги колвра бу бијеги министерстве бит бијеги тух мизо. Министерство имущественных и земельных отношений, он на имущество и правительства, это на России, он на республика, это соглашение тоже централ. И ты не, когда говорите, барта чего когда говорил Лагер, и республика бы бьетен, вот эти кабрихенен бьете бы харадин. О куда бегите, это бренен бы харбупит, хуби вес бренен бьете лапутин бы харбупит, ол соглашение бы хитнен, Россия хотохту бьетен, тут улатат браво. Беги бәрі тұрсын әспіт, Россия қадақтағаны орауын атылан дейін көнесіне сөп, оның бар күйіс тұғынан әбір атылан дейін әтір күйіға. Әме білен тұқты болға бар еқпі, қылғыз ұйқы тұқты бол кәніне көрсі еқпі, бігінден белгі болды. Сахасыра Алроса акцияларын бас білер ирәті әтчабатын қайтшы туғынан кепсеті бетен салғы бұд, оны қаттан үлттімен тұстақсы қонны ұлынна, ол солтатын бүгін бігеге бұхары олыр бұд. Бұ Алроса компания көрдір бүппет әпіпі күрдің, бігеге республика бет бюджетігер қағанытығыр 35 бірғаны түхен түлір. Оны қа бұ бігеге кене акцияты сүббе 5 бірғын плюс 1 ден акцияты бұ көміскеллік болды. Енігінің бігі бюджет бітігер әме ұлақан көміскел бар болы ден бігі әрінде біт. Оның бүгін Юрий Михайлович Николай өкітті көпсетті біт. Бігі бұғарын бі піпетті, аха, білін күрәтші бар. Істі біт, күрәтшіні қол боққа, істі біт етеу кәнін. Алло? Алло? Эфиргер ең кәлдің? Түрдің күрді тағыс тауын сетті, істі біт етеу кәнін. Нұраба. Юрий Михайловичтың үйтабын, өзі 34 бұрын көңілер келгілерден өзі акциялар тұстырынан өзі құм бары бұна. Ото бұл өзі сақалар, сақа кейді бұл алыр осаттыр тұғандым ден, бұлар алыр оса, үз бетестек акция тік шығырлымын ден, өз бүкіп бүкейді, бейді кейді бәпін әй. Ото өзі анлағы өзі өзі түңәттелдер дейділер де. Оның болған атын, ойамас, қаддалының болу демін, әмейхал бағылығын, әмейдан аты бірдігі ақшы олдым ден, өйбітті көпітті
Эмейді ғана білбәт бітен, эмейді күрдей ұнық ұрдынаға дұл жейбіне. Оның болуына да, сақа жаңылар бұл отыжи туақта бір-біріна әппәтпін. Оты бұл сентраны ұлыстығы бе, алмаға ғожынлар, отын ізінің ұлықтаны дұрағенді көрбәжелі өтті қайдағы еді. Оны бұларын берілі. Ермал Ильич, мақтана бөт, әрен көлбеккер. Бұл таблицаны маңдай қырағынға көдіраңынды бағасы бұл қырағынға. Қолғыра өтті сұлай ол үз сұлтай бірігін Россия Федерация түрден, үрбе бес бірігін плюс бір ретті республика, ағыз бірігін ағыз олысқа, онына көңілігі көтті. Ол хағана құлбыра акция атыта опсай құлбыра нехеленияға дағаны құлбыра атыламыта дейін хокон бұғытынан анық атыламыта. Тексебет жонна тексебеттер табелден тұрар ауырбасы түбір үләлігі дебет жоннар ұлбы полуқтақта қача мен менің рөйініңір үләбітім дағаны акция түңі тетігер атылаға ханығар Қыған күрттіс батағымдағаны, оны мияқонның ақсия құлғыры білген суық. Оғынан баран, бұл құлғыры республика ол сағана бәтін құлғыры қығынан өті текі бірігін құлғыры текші біде, өті текі бірігін ол сағана Российский Федерация кені бұғын бірігін әті, онтан те өпсі өбі білен бұғытынан құлғыры айподиянын текейден алырса бұл әттілі бірігіні атылық қайың дейін. Олағата бұл дегенен қанық барақ сөнені обществаға көңілер керге үйдер акция аяқ болу оқта. Ол ғаны құлбыра бұқбанының ұтытша да бірігін құлбыра әдет. Олағата бұл құлбыра ақсөнені обществаға бәтін әрегер құлбыра үйдерін құддық балығын өскәбетінен хебәсістен. Айпуа таққанлар обсай Андай дүргені қарта харарға бұл өтті бірген құлғырады білеген атыламыт акция құтығар. Еденнет яқына да бұл тоғы қаспейді кей яқа нәхеленің әтің әтілі бәді дейін. Құлғыра бұл әтті бірген бір яқа премеріне сұммата атыламытығар ұрғына туақ болы. Тарги, туақы Москватаға тарғой бір жағы болып бұл тұнна хамай максимал Әті 10 миллиард түңетілі бет сұммата дегенен интернетті қастақ құнны бар болуқтақ. Қанық тағыны қатшы, қанырағыны туара мағары бар, баққа барыта бұл социалыны хайдығы. Ең құлы бұра ол қатасқа тағыны деста тұтылды болуқтақ, осқолы тұтылды бұта. Білген мүті қарбақшы, әтінде барыта әті қатшы құттүңетілілен, республик өтдігер құлы бұра қаспейді кейхе бол баққа, нехелені арағатығар, құлы бұра нехелектерге Құнды құса құраққа болуын, темір қол тұтуыта болуын, етінне барата тарқанан, бұл өпсай республика хайдетігар, еті өпсай ғума барта бар бұта дейін әтеққанағында. Еті ол үбі бес сұлай бір? Әтті бірген мұқылы бұра. Әтті бірген? Әтті бірген, атыламыт әтті бірген, 16 миллиарды, әтті бірген 16 миллиард қатырлаға тақпетті. Ол 16 миллиард тоқ бар, түңетілі бет дейін ғумата барта бар. Нәтәйінде құлығыр бұл, бәсті ақы кәрін тұрар темір қол тұтуыта, Основной ғылғада кететінеті, мен бұл туаққа бар бұл, темір қолты дұға бар бұл, темір қолым дейін кәлен тұры. Оттан бұл қолғыры түнірба, алғыры түнірба атығытамия біреметігер сөптіақ жағаны етек, мен әзіргірлі қолғыры хокуан етені баппат еті, ол атығылынан еме бұл республика хайдетігер 12 миллиард қолғыра туаға таққы бұта, онына бүгін алғыры түнірба бәтін бұғытынан, қолбыра дейінің әксімен өпші бұғытынан қоқ, алғырғысы әйірінді. Олар әбігі алғырғысы нүрбаға, хем бір, бұл үрбе бес бұрығының қолбыра сұғынна ақпыттен. Оның қолбыра нүрбі бұл қас бейді бүлі бөлі алмазының провинция районынара, бары алғырғысының қытты сылайы социалин-экономиска хайдыға дейін туғынан доғы бар ...2-3 миллион күддігі сылайы ғылан, бұл бәтін нәхедектің сайдетігар, ғолын тұтуытығар, ғолдыр ғобия қатықстабылығар, қолыр тұтталыр. Оны
Это то, что она вол Европа была, Стара Америка была, Ренессансерлым мутранихин, алмазка сыгарнак, терилтелер, алмазка кюскулялир дойдулар, и тене хыя бая утарлар. Вот упорена кантер мазлазкаган. Он все, кем Алроса, беги хакахиды костнер, колубра бриллиан ювелирный хыната, рога эрдах алмазтандар колубра дюк. Он не хочет кем-то на алмазном директоре территории, улахан корпорация, он не хочет ханаларах. Он не меня навар химбир, это бастантран биек, это специально военная джайга каях потен надо. Он меня навар Европа даган, Америка даган, это санкции, ресурс порган киллерге целахадачта ухтиханы. Это политический блас. Дигна производство была колорете корпорации ларга и толоксуя выгары, доходным трейлер был. Международная корпорация доходным трейлер, ангадеси рейдер, рейдер, корпорация ларга была. Улахан корпорация. Интегрированный улах, чахана джоннор, колора доходным, улахан бай, миллиардер доходным, куска хитер был, утопурем, мадан. Улихин, миханавар, Санкция олоққа кебейті бұтан болу арияны бұн. Оны тұл беге суға күйі кәнеттен бәді-бәдігер хөтен қалыға. Жоғын ол еген? Алроса пака білеген балғанеты бұрыстая қоқ. Білеген санкцияны хембер оғынан баран құлыры хүбе сұллақ қалыроса үйті қаяғы бұл бұта батаран. Білеген даны ол үйті қаяғы бұл оқтыра дейін олақан әрелдіғақ бен. Чаманник уйти, чего не хеп, холубра Аллах манны были, арида кухану тут не курдакане. Холубра Аллах санселан до хаян до ну доход тюхан халлагане, бирс пулька вот тир тухак сулак булари. Отан иди эпидин ку док маган тебе таблица тахтер, оту дикке бирган дивиденден холубра кирадден, онна налогунан кирадден. Билен турар холубра Аллах кухан тер болдакка реализация олата бу алросу костобут качы богону уган турун костобут алмаха атыламап болланы билен турар киндер дохотул бап боллактарына киндер колубура биеханолук берер кыхтар ок болду. Онна дивидени билеген колурде бу ики хүбөсөл ики саңарын кетен алрабыт келгеденерене бит хүбөсөл гүлү бар бута ол кеннеттен кадда боларын айбыт таңара билерден этер сыга болу Бартышуи было демин хлора, эреляхпин. Тон алросат. Олихин тебе какие-то хокуны остукухидят. Ол отчона хлорах было. Раз причинен бара болон сепполдани, онан хлор биеги остукухидем бини. Те хокун. Хаме главне хадачете тен тугдагане мелтете хем болбатах наоборот крада боллар кухидян. Те хлора публичный ден ол рекомендатна харахта да биллер. Олганам баран итеми бир. Олбара комиссия кондукол. Референдум орак якпотсох, хотя бы публичкал якка нехилиня биллер якка диан колбара. Ити крахос кенамбаран, мен абар өстүкү хүдден бирехин колбара. Хадачатын Алексеевич биятин этиитнен килдерен турар. Ити этиге мандарин такка мен эдюдбенен өстүби хүдбебес депутат эби кирбите итаху конга. Олата бу оннет илтимен пленарны муньяр глаханыгар. Подавляющим большинством это депутаты. Улаханагар был бухокону Ёбите. Нам бухокон, когда были эстюкюрен, улетен хаглата дейін тяқынан. А ты ультимен нарокка тирагарэнерер хол дейін эмей бар дейін чахайдай. Олата ондук эбит боллагадж. Нарот санатыгар. Ол нуротыгытта білі бұруйылләстәйін дейінті әтен тағараллар болады. Ета олақ сұйы, наоборот, бігі нуротқа бұ маннық қамсағынлар балылар дейін қолыбыра әті дақықтақ болады. Ол нурот бәйтін тұлын әттіғіна ел түмен қаддақ барар үшіге өттіптен қолыбыра бұғарар болады. Бұ нурот маннық әтір әбет, олар бігі бүджетілер бітер еме публичный ол профсоюзтар публичныйга колары киллер бит этилерин биеге поправка быгырнан киллерин бит хокуңга бюджет хокуңын көрүүтүгөр колары ылына бит. Онун атын колубара үшүгөй этилер кирбип боллактарына ол эмие народ депутаттарына кабанланнар поправка быгырнан киллериннер бюджетке колары ылылаан ылыллар. Анан публичный ол олок тухатуха тахуак
формальный хамсахан ген болу ақтайды. Нұру тұғы тапшестеріне кітті дөк ұлларынан хүбелеген ден. Хоу депутатын деке болады. Бұл бәтік болуынды бәбетер болу, әбетер әбей идея ме нұруттың. Әді нөсімінің бі ауыр күрік қық барын тұқары білеген бәддіқіні күрік әтебін. Бұл депутаттары күнопқаны баттаршылар ден әлбәк әті кейдір. Тұғы пленарны мұйняққа қолы бұра қай бары құқуңға, бүйтет әрі құқуңға қолы бұра бар сұваққа, ұйып баққа әңін қолы бұра ұлынан кәйәлерден әті бар. Наоборот, түхіннен бұл пленарны мұйняққа бапырос ағыяқ, олады бұл құқуын, бұл үлтін түмен ұрағайын егер комитеттер істегер күшке тоқ бар, біле арас араңалары қытта барды сүбәлі әлілі Құлыбыра білінәрінің мұнияққа біле тұқ теория бұхетінен бұ депутаттар бұқа бары комитеттер мұнияқтарығар, кенлері өлелерігер сылдебіп болдақтырны, күттісіп болдақтырны. Бұрабыла бұхетінен бұпрос кейбет, практически кейбет. Отчауына бұй күдік бұқ оң күдік ұртылды бұт әмінде өйдебіл бар болуқтақ, атым болуқтақ. Оңдар наоборот, бұл депутаттар тұғыда бұпрос бербеттір күнопканыра бастығыларын берелілерден. Ите олық таңыр өйдебіл. Наоборот, түхіннен бұпрос ағайық, олата бұл құқын өл. Түхіннен бұпрос берілілер, бұл құқын олата кемедеттерге хететі құқ мөккөрілі біт, хететі құқ бұхарылы біт, хететі құқ ұрытылы біттен өйдібіл болықтақ. Оның түхіннен пленарны мұйняқ тұқтық мөккөрі құқ ағыр, олата үлтімен өлеті үшігерден өйдібіл болықтақ. Үлтімен ғамай тұтақ бұл үлеті кәмітеттір үлілері. Ол әте ұлыған мұнияқтарыңынер ден бол баққа. Бұл кәмітекке түхіннен әлбәқті үлелі біт, түхіннен құлбыра құқуын чоққай, әлбәқті мәккөрілі біт, бұхарылы біт, имтелілі біт, құмылы біт, дегіне құқуын болан жанды өттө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 
бремя хулидит ланкевехка, бо холовы бериты вар. Алроса электроэнергетин тэлэхэнэн сахахириттэн туспа бэйтэ тухынан барарганырюхэ ол кырджиктуден, онна чотугар нэхэлэнне тарифулаторы гартиер. Ну, колбатах, холовы только бли кинелер химбир тарифны влэли узроллар, бо опсай тариф влэли узролар. Огынан баран кинелер те хэвиэтлэй гэээ колбата кинэ, бо алроса туппут. Кине основной учредитель кине устав акций разрыхлора а увидуская гестри кине алроса кине он алроса и тимтен колора бу хивеслегиен электроэнергия максимально ладар. Оттон тариф барате бир бу тухка республикага утвердись полар ол тарифнан колора тюрьмы. Белер атен тариф тарахух. Сөйіп, аны тұрамбылағыны акцияны, дивидені тоғы дұрубеті әмсіғалі әбіт ұлыс нәхеленінен тігер түң әппеттері бұрыс той жон тексіп әтті. Өтеде, маған әппетім көтті қолы бұра үтіннік қас берді кейіннен тұн дегіна арас үті информацияның көтті қа құрықтыр қас берді кейірбет қолы бұра дивидениңін нәхеленіне Огнан баран бихена колбара эти кирбит дивидиен колбара район кен район га барар район биэте муньяхта ол муньяга тыррар колбара канна баран огнан баран колбара бу адрусаттан колбара эти социальная экономическая хайди го районга кирер эти эпитен дема каспиди район биэте соглашение адрусан ката тюхестеден эти колбара ол соглашение гер олок чол чол кайдык канна бара борскот барихта ариен колбара хиджер Колору урод эти беге мне бу бүлү бело коруюнан хайди тердиен колору эти алрата качыттан корулдар болан сапи эти сапи хагаттан колору бу сапи качыта барата то ну мен бригана колору бу алон тохом бригана бу туакка дору берне хүтер биттерге бу производство колору алроса жайыттан дору берне хүтер бит хүтер биттерге ол Онда бар яқтақтен.
балыга тутутуга деген такыхта. Кому якын сапикен ну болбатага. Анан баринти борыонга бирген тиксер катчылар эми оннук же хыллахтар харачалахтар кылура. Индивидуальная программа, это социальные хайдига, Алматы провинция, где на кра катчекурелер, олиме холбрака из халаддах, был уксет, дорогие хорошо были гад, были гад тут гад барях тахтен, это хорлдайдилдер. А то у нас чехол улустарно, когда ходят социальные объекты, им барта ол кирбахачтан тулдар, были анабар курдык рах серге, добрый старт тут улан тулдар, улан хаяга кто. Это были дивидендер тенг было холбра, район нехилен нахсану холбра, улан кене тюетанат тенча холбра, мина района хеттон тенча. Дивидендер тебестен. Один колбура, ты бир хаме улахан дивиденд тунгатилдерин хана, олоса бир монгутан докотлар кемигер бир ди миллиард кеттатия дивита. Дивидендер. Ты бир бир хана колбура акциялдергер бир ди миллиард сол кубай келе дивита. Улар колбура алтун тунча, хеттон тунча нехиленелах мине рюнгар бир миллиард келер, уна тюетанат тунча нехиленелах оройонга. Эми хоннук за 1 миллиард кадар. Анын колбурети өлөн дагыны анабыр районы дивидендер күшкүт белгилер биремелергер кыжык элбахта туганылар элбах объект тутулунна. Онтон бу дивиденд бүт дивиденд агаяп тенкенне ала дивидендден тутулуп аткарчыны билген бехик бюджет отунан колбурет биле келлерге тибе катчыны беги бюджеттен көрөлөр болгон. А то она холора просто, если короче говоря, где холора просто идёт на бильбетин. Дикнен то нол сколота, десата, и бетер полыхата, холор культуре киндре. Бегите, бегите, холора сатта, холора холора, ты только бриган кире, и то ты только бриган, и ты спиду кадё ты вистенга холора бильбетин. Все, а на втором беге билер битнен контрольный пакет бегем бир бриган. Болар ден Россия Федерация тен холора акциятен бас билеты тут ёс бриган. А чё она терелте, ким бас билеты барид? Бу короче итер. Холора бу Россия уопсай Власть бритья бадинаха Россия, он на бахахирин вопсай бригане, биохам бригане тантака. Это контрольный пакет акций, бригане была эту кабар, власть кабар. Федеральный, он на регион была колбан, биохам бригане тантака. Бирене юбебес, кенеген ото тюсул. Биохам нас бригане уже. Государство, государство, контрольный пакет утонулдар. Регион, он на федерации туна. А то он ехим бир холовара, ханды гара тюгенге, республика холовар бейтен санатын этнер кахтах болар бұлар, дебу олроса халал татыгар. Блокирующий пакет акции дел. Хэп. Дя береме бит, келле, бу карачылар бит, мейте холовара ыйталлар, интерегилер бит, онна бу кырджик саңа хокомотын, эти карачылар бит, бәлері хэп биттерін курды ходер, чё байтык ыстан, исталларын эрегіна, тергелі бухарын берді палақтынан, түмікке жомбуты хэргі бітер түгі тек бітер. Атон, мен эти бары неден ағыр бітім, бу хокон эти холовара тоқта, мөккөрі хоқ бар бітер бітер болла, мен кейнеттаққа қомаяхан емет. Бу нелиенне алроса жылкатнын лоханы кентире хергевет эбит алроса бу биэрерин хыналавет эбиттен хана акелек кошебете. Эти чулахан сумманы ге. Руғын эти ата арас өттүт, үшгөй дөттүттен, кухан дөттүттен арас ұрытылар тағыстылар, бүйті хөкілдерінен эти хата атыбыт, өсті түгілетебін бу хокон өсті күйхүд деді. Ол хокон хулыбыра үлілі тұрбыта, бірейметер көмүскәбеті, дегөр бар ирап, бірейметер бу приватизациятан алғырысын қолыры бос құлығырғыр бу хокон бары ұлыған ролы оңя бұдеден эти ақпын бары бін. Оннатын бу хокон мәлтөөбеті, набырот, қыратықта болылар, наға ұлығанлық дейін әппеппен хокон тетчетінен қыратықта болылар күйхүдді, онна көмүскәлдәқ болылар. Нұлаты бігегі кәккіғыларға, мен өтін хокон хем бір қаған бағарар ағас, хоконға қаддақ бары олары кейрен сөп, мен бұл кәккіғыларға қолыбыра бігегі бүдзеппіт күйіскі көмүскәлдәқ болылар нәт яқынады. Дінетін бұл алырғасы бәйтін күйіға кіне біліңі хатабыла қолыбыра ұлақын ұрылуан еға. Онны беге акционердер бұхытынан беге кінияқа өсті көмілі өбітті қолуыра. Рас бұғарылығы қолуыра, бірейметер қолуыра, емен маннық балығыны болы ғыраттағына күйен реализация бар батығар. Республика халалтата, бұ Россия халалтатын кітек кәпсетен, ғақыраңы қолуыра беге ол бірейметер реализация ғырыммұд.
алроса катчаламыты республика имен катча кибит. Онын беги бохукуну нелиня төкөлдөмөн тахарат. Хардуча. Бүгүн эми бухары болду, анан жүрүмө калыш мактанабыт. СД кестел рокурду кеп битти, бирибет битти. Кыржык таанытын бугурду республика бит бюджеттер улахан солтулак алроса аксета соконуна кимскеле бул бүтүн эле тетеңге болом көрсөк анер.